Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Halo rekan mahasiswa, berjumpa kembali dengan saya, Vika, tutor di kelas ini di mata kuliah Ekonomi Pertanian. Baiklah, tidak terasa kita sudah bertemu di sesi kelima. Semoga rekan mahasiswa dalam keadaan sehat, tetap bahagia, dan tetap semangat untuk tetap melaksanakan kegiatan tutorial online ini dengan baik dan maksimal. Rekan mahasiswa, di pertemuan kelima atau sesi kelima ini kita akan membahas tentang materi kontribusi sektor pertanian terhadap perekonomian. Rekan mahasiswa dapat mempelajari seperti biasa, yaitu ada modul 5 mata kuliah ekonomi pertanian. Di sesi kelima ini juga rekan mahasiswa silahkan mengerjakan diskusi dan juga ada tugas 2 yang harus rekan mahasiswa kerjakan di pertemuan 5 atau sesi 5 ini. Baiklah, untuk sesi kelima itu materi yang akan kita bahas adalah tentang kontribusi sektor pertanian terhadap perekonomian, di mana nantinya materi yang akan dibahas adalah dengan pokok bahasan, yaitu yang pertama kontribusi sektor pertanian, kemudian yang kedua peran sektor pertanian dalam pembangunan ekonomi. Silakan rekan mahasiswa pelajari materi yang telah disediakan, pahami, dan jangan lupa untuk mengerjakan diskusi serta tugas 2 yang telah tersedia di sesi kelima. Dan juga rekan mahasiswa dapat mengakses semua sumber belajar yang ada di dalam sesi kelima ini. Silahkan rekan mahasiswa dapat dengan bebas mengaksesnya. Diharapkan rekan mahasiswa dapat mengerjakan dan mengumpulkan tugas dengan baik, sehingga nantinya hasil yang didapatkan juga sesuai dengan apa yang rekan mahasiswa harapkan. Tak lupa juga saya ucapkan tetap semangat dalam melaksanakan kegiatan tutorial online. Karena tidak terasa kita sebentar lagi akan mengakhiri kegiatan ini, tinggal 3 minggu lagi saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua.